Bom dia, boa tarde e boa noite para tudo quem que te olha esse vídeo. Uh, não te li mais uma vez, sempre fui bastante doloroso de falar, para contar o que que, que há uns anos atrás um viver, quer dizer, minha família viver. Uh, são pessoas próximas que sabem realmente o que que aconteceu, a maneira que, que fui, que a gente que me tentar resolver tudo coisa. Uh, metido bem ali, que é para que me ter certeza que bastante pessoas te identificar e tem bastante família que te passar nesse momento e te passar a mesma coisa que nós família passamos. Então me ter começado a contar-vos outra história. Ter tentar ser mais um, um bocadinho mais, mais tentar abreviar mais, que é para, para esse vídeo não ficar muito longo. Mas é importante. Eu acho que já chegou o momento que é para contar essa história. Para toda gente e, e saber, além de famílias e, e pessoas assim, mas, e próximo, bastante próximo. Mas já está na hora para toda gente saber o que, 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 que é esse, esse sistema de saúde, o que, que, é esse, que é esse sistema de INPS, o que, que é esse sistema de evacuação que este fazer com pessoas. Ah. Eu tive aquele momento, não tive um momento bastante, bastante, nós família tive um, momento bastante difícil quando nosso pai ficou doente. Eh, nós soube que nosso pai estava com um problema de próstata, mas não era assim tão urgente ou o quê. Ele tinha que ir para São Centro para fazer uns consulta, uns consulta. Mim, am, am saí de Luxemburgo, am para Cabo Verde, am apanhar minha pai, minha mãe e irmão, e ali, ando para São Centro, ando passar lá tudo que os dias, vai para a meta e tal. Bem, naquele dia que ele vai fazer um, que ele vai fazer, que ele vai para consulta, ele fazer um, um, um raio-x, que era para espiar se estava tudo bem e tudo. Mas aquele problema era um problema de próstata. O próstata estava um cozinho alto, tinha que, que cooperar e tudo isso. Não bem, tinha um joia um pequeno um pequeno mancha, um pequeno mancha na num daqueles rim. Mano, o papo doutor, é um doutor cubano, era na clínica privada. Aquele doutor cubano dizia, ah não, esse problema, esse lá, lá não é um problema, aquele rim está lá direito e tudo, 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 sabe? Blá, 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 blá. Não te bem focar nesse, nesse problema de próstata, para operar o mais rápido possível, para operar o mais rápido possível. E como tinha por duas semanas, a amiga está a poder aguentar mais, um bem para não marcar aquele, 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 aquele cirurgia, que era uma cirurgia, é uma cirurgia simples, nesse caso, não era nada de, de, de tão grave no momento, mas tinha que ser operado porque a próstata estava um bocadinho alto. E aquele doutor ignorou aquele problema daquele, daquele nódulo que eles detectaram na rim. Eles ignoraram totalmente, eles queriam era fazer aquela operação, como é clínica privada, é bastante dinheiro que eles levar, eles que queriam dar atenção àquele outro, àquele outro problema que nem, nem se ver não era problema nenhum. Me já viajar para Luxemburgo depois de, de, duas semanas. Vamos viajar porque ainda não tenho trabalho. Me di aquela licença cá para levar minha pai, para poder fazer essas consultas, para, para tudo ia ficar tudo bem. E já marcar, já marcar para duas semanas depois. Ele vai fazer cirurgia, vai fazer cirurgia, correr tudo direito e tal, tal. Ele vai para Porto Novo. Depois de, um, de uns dias, ele teve um, um dor, sentiu um dor num, num banda, não sei, um dor horrível que ele não dá poder suportar. Ele vai para o hospital, aí vou com ele para São Centro. E já chegar na São Centro, acho bem, acho bem detectar que era um problema grave que ele tinha na rim. Que era um problema grave que ele tinha na rim. Mas na altura, que o doutor dizia que não era grave. Que também focar era naquele, a, a, naquele problema de, de próstata, que era aquela operação. Porque ele lá está a ganhar dinheiro. Quem que tem dinheiro a ver, que tem saúde. Mas mesmo assim, é catástrofe. Já? Porque um doutor, ele tinha que espiar tudo que é problema. Ele tinha que espiar tudo aquele problema. Ele tinha que espiar o que, que realmente, ele tinha que espiar realmente o que, que era aquele, aquele nódulo que estava na rim. Ti ta oiá. E já bem, al bem ficar na São Vicente internado. Al bem, bem tratar porque é um problema grave, tinha que ir Portugal, tinha que ir evacuado mais rápido possível Portugal. E aquela burocracia na Cabo Verde. Aquela burocracia na Cabo Verde. Uma pessoa ser evacuado, tem que passar meses que é para ser evacuado. Que é o problema de bater gravar. Já? Quando ele puto, não sei, depois de 3 meses ou mês, que já me te lembrar ontem, há alguém para al, al tratar INPS, o meu irmão, e coisa, INPS dizer que tinha lugar que para receber e tudo tal, e tudo ça na Portugal. Pronto, me ali tudo, tudo atento, tudo atento, tudo atento, porque era que este tempo, como tinha botado cá ver, como tinha pedido licença, trabalho como para cá ver, estava de bem em Portugal. Quando os marcar que era para bem, era depois de uns meses, às bem Portugal, pedi licença, acabei esperar que era por Orientés na Portugal, porque eu vivia na Portugal, que era por Orientés, que a vez aquele lugar de onde é que tinha, e no PS tinha dizido que estava tá bem, que estava a esperar, porque chega tarde da noite, chega já de noite, duas pessoas que andam a um país, imaginar, me imaginar, me dizer, não, Deus é que tem ali, porque se Mica estava bem, estava a ficar, Deus dará. Já me diz que a gente foi falar amanhã, irmão, é que lá assim que as tinhas prometido. Já a no, a no, na, na, a chegar na Portugal, depois já sei, não tinha um táxi, a não para aquele lugar de INPS, que é aquele centro que as decas tinha na Portugal. A não chegar lá, depois vai ficar, esses não mandava lá, porque a gente anda a esperar nenhum, a gente anda a esperar, porque nunca já, já, já fizeram um papel que era para que lá da INPS lá de Cabo Verde, fizeram um papel que era que estava debaixo daquele centro. Imagina se me está a sair de Luxemburgo. Imagina se me dá pedir, mesmo vez me dá pedir licença. Licença de trabalho, cara, para me esperar que as duas criaturas que estão dentro de Cabo Verde, minha pai doente e minha irmã, que anda acontecendo em um lugar. Ah, não, ah, mandaste mais responsável, responsável, porque de que hora responsável andava a mandar a gente bem. No dia, vamos dizer, mas o que que a gente deve fazer? O que que a gente deve fazer? Eu comecei a falar com a família, que é assim, tal, tal. Já tive a irmã que oferecer cá para para lá, porque até o dia, suposto até o dia que a gente estava lá para recepção, que a falar com aquela pessoa e responsável. Já no chegar lá, dizem, ah não, nunca prometi que estava também e tive um confusão lá. Diz, se Mica estava bem de Luxemburgo, maneira que estava, que as duas criaturas estavam a desenrascar. Maneira que estava a desenrascar num país estrangeiro, com pessoa doente. Chegou tarde da noite. Hã? E você te imagina tantas pessoas que te passar por isso. Tantas pessoas que passar por isso. Tantas pessoas que te passar por isso. Já não vai no dia, não regressa no dia para lá. Mas dizer, não, nunca, ainda nenhum papel, não recebi nenhum papel que estava de bem para o centro e tal, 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 tal. Dá uma confusão. Aquele senhor começou a falar mal, começou a dar coisa, me dizia, estava. Quando me começou a falar, olha também mais, começou a falar, olha mais, como dizias, não, me bem gravar, me tive bem gravar tudo isso, me tive bem fazer um vídeo, de te porta, me tive bem pôr os outros nas redes sociais. Saiu um diretor. Saiu um diretor, ele começa a coisa, depois, quando me diz ele começou a fazer aquele vídeo, ele começa a baixar a bola. Ele começa a baixar a bola, ele diz, não, é que não lugar e tal, tal, tal. Agora, você espiar um pensão, espiar um lugar que era para ficar. Amigos, os outros olham maneira que se tratar doentes na Cabo Verde. E imaginar maneira que este ser tratado quando vêm para um país que eles vêm para um país estrangeiro bem fazer consulta quando eles vêm só. Naquele dia tinha um senhora com trouxa. Não sei se era um badia ou quê. Com trouxa lá. Também não sei, de um lugar longe. Que ela não dá poder aguentar mais. Que espiar se está por lá, que ele sente bem que ser trouxa. Lá, sentado, que eles ele tinha de onde veio. Ele estava muito longe, que fazer consulta na Lisboa. Lá te implorar nem enche. Bzot oiá mene ke situason, ke situason de saúde, mene ke bzot oiá evakuason ke este fazê tardio, ke pessoas já te txgá, já li médico te torna a mandá porque já jandê soluson porque kel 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 suposta evakuason tinha ke ser tinha ke ser rápido, é por isso ke evakuason, por isso ke bem desse nome. Ma kel burocracia ka ta txá. Kel falta di interesi, kel dizinteresi des sistema, des sistema potru. Ah, no fika na Portugal, a gente fika ta koza, nha pai já pasa mal, ah no leva el pa hospital, tinha ki torna bem porque era na, era na, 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 na hospital e, na hospital e, e José, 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 já me esqueci o nome desse hospital, não estou a lembrar de que é nada. Era lá que nós não vá para Amadora, ficar-se tudo aquele tempo lá, a gente não fazia nada, a gente coisa, tornar a mandar para casa. Que ele tinha que esperar aquela consulta que ele tinha marcado na, na coisa. Voltando na INPS. Já, já, lá já andava, andava, dava para ficar porque a gente tinha, a gente tinha nome. Eles então girar na Cabo Verde, não sei o que, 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 que. Não tive que desenrascar, tive que arranjar um lugar cá para, cá para os dois ficar. Que situação, meu. As pessoas que andam a conhecer nem lugar, que andam a conhecer lugar. Imagina assim, a peita bem só. Imagina. Quem que tiver toias vida que já passar por essa coisa assim, que te passar, que se família te passar, os outros partilhar, os outros coisa, os outros, os outros denunciar também. Os outros denunciar. Tem coisa, os outros vi esse vídeo até fim, os outros bem olhar o que que, o que que é capaz. Já começa tudo essa atrapalhada lá e que nós eu tinha que viajar para, para, para Luxemburgo porque eu tinha, não tinha trabalho, tive que tornar bem para Luxemburgo. Quando eu consegui, depois de mais uns meses também, que eu consegui aquela consulta na São José, já era tarde demais. Não tinha nada a fazer com meu pai. Porque naquele rim, meu pai já tinha. Como é possível? Como é possível que ele mete na Cabo Verde? Que ele mete na Cabo Verde, detectar aquele problema era assim, mas sem interesse era ganhar aquele dinheiro. Que exige interesse é ganhar aquele dinheiro, é por isso que te manda para privado. Esse sistema é assim que ele tita, que, ele tita, que, que esse sistema da saúde na Cabo Verde tita, tita coisa. Este é lá uma, uma comunidade entre privado e Estado, está lá assim, ó. De onde é que te dá aquele dinheiro? Se um coitado, se uma pessoa, que um coitado não tem dinheiro que é para um cliente privado. Não tem como. Não te há bastante coisa que te acontecer ali, que evacuações, que MPS, que, sa que saúde na, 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 na Caveira, que Estado também, que Ministério de Saúde e tudo isso. Mas hoje me resolver contar essa história. Me resolver contar essa história, que os outros olhar o que que é capaz. Por isso, os outros viram até fim. Quando irmão, chamar, chamar nós, aquela, aquela coisa, me dizendo para ele esconder nada, porque eu tinha que saber, porque não, não, nós é que estava integrado a tudo, nós é que estava atrás de nós, de nosso pai, assim, mesmo, coisa que não sabia tudo o que estava de passar. Já, meu pai foi internado de, de urgência, aquele médico falou a meu irmão, meu irmão, ele dizia, o pai, que desejo meu pai é para Cabo Verde, quando diz dizer que esse problema andinha, andinha, andinha solução. Que problema de, de rim já tinha espoliado. Aquele rim, rim já, aquele rim andava a existir, já tinha espoliado. Transformou um câncer muito rápido. Porque quando os Mandela já era tarde demais, assim que os médicos dizer nós. Só te tu vi. Aquele médico dizer, os outros tinham mais, mais, máximo uma semana que que é tentar levar os outros para ir para Cabo Verde, que é dar os outros essa autorização. Porque se ele passar da lá, se ele passar, e, e nem que saber se ele, se ele, se ele poder chegar lá. Por isso, se deseja que lá, o pai não queria, não queria morrer ali na, na, na Portugal. Para dizer, ele que queria morrer em Portugal porque ele queria olhar sua família, ele queria olhar seus amigos. Tá? Era em setembro, mês de setembro. Aquele médico dizia, nós, se, se, se ele chegar até janeiro, É un milagre. Mi ma nha irmon no saí daí de Luxemburgo no bai Cabo Verde. A começar lá ta tratar Cabo Cabo Verde pa pa ba pa ba ba pa pa Portugal. A no começar para lá tratar, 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 de correr atrás de INPS e coisa marcar. Naquela semana as marquês, as marquel voo um, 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 quarto, uma coisa assim. E nós, como não vai porque dia, que era para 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 mais minha minha irmão que é auxílio, que é nós todos lá, lá perto, nós 10 lá, na pelo Cabo Verde, nós chegar naquele dia que nós chegar, nós chegar, minha mãe e irmão, nós chegar de Luxemburgo, nós chegar na Lisboa, que não vai direto para, para o hospital. Foi um dos momentos mais difíceis que a gente tem na vida. Por isso, eu estou às vídeos, eu devia o que Mas lá, ele tinha que, que o médico dizer, os outros pai, ele tem que sair dali, de, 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 do hospital, diretamente para o aeroporto. Ele que tinha que ir para casa. Assim não fazer. Eu acho que ele volta de 5 horas, leva ele para que, que já estava, que tudo, que passagem e tudo, que, leva ele para o aeroporto. Quando chegar no aeroporto, ele que podia viajar, porque se, na sexta ele tinha que ter, ele tinha que ter um, um, uma declaração de onde é que ele está a precisar, que ele está a precisar de assistência na voo. Minha pai fui voltado para trás, lá me pensar que ele estava de bar. Que não chegar, chegar já desanimou, que ir na cama, não pensar que ele estava de morrer aquele dia. Aquele dia. Mas não tinha que tratar. Agora vem começar outra fase, minha gente. Outra fase mais difícil. Porque bem, já não, não, não tive que já nos pais, naquela, minha, minha irmã, naquela situação lá. Porque nós, quando que, que não chegar na segunda-feira, não passar aqueles dias lá mais, ele está a viajar quarta-feira. Nós não está a voltar quinta-feira, não estava e coisa não está a voltar logo quinta-feira para para Luxemburgo, porque nós já podia ficar mais porque trabalho está a esperar a gente, responsabilidade de esperar a gente. Já naquela situação, a pai não podia, que assim, a pai torna bem, naquela situação lá, se ele torna bem, se ele torna a ser internado, que o médico dizia nós, se ele torna a ser internado, já da lá não dava sair. Agora vem começar uma correria ali de entre INPS, TAP, INPS e TAP. Que há no bem TAP e que agora eles tinha que fazer aquele papel, ele tinha que eles tinha que tornar a pagar um quantia, um quantia lá de, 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 de passagem de minha país e ser filho, meu irmão. A bem começar, começar aí um correria, um correria. Nós não tinha que viajar no dia, não viajar no dia. Já segunda-feira, do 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 dia, mas minha amiga está a poder mais. Estava estava desanimado, eu ia para aquela situação. Ele que se vontade de para de bem para bem para se casa, que ele quis, ele quis bem morrer na na na, na Caver do Porto Novo. Ele quis, ele dizia mesmo assim, não é? Que ele queria morrer na, na Portugal. Que esse que lá que era sem angústia. E que lá é que tem angústia no estudo também. Não ia que ser vontade de ser realizado. A não começar, minha irmã, a começar aquela correria de INPS, e INPS te manda aqui para Cabo Verde, e Cabo Verde é que tem que mandar uma autorização, Cabo, chamar, chamar Cabo Verde, Cabo Verde a dizer que a INPS lá é, é, que tem que é, é, é que tem que despachar aquele, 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 aquele é que tem que despachar e, e a INPS na Portugal te dizer que é TAP. Bom, aquele santo é dia. A me sentar na sofá, me estava desanimado. Dizer, não, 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 não. Já te passado, já te 2 dias que estou nesse, nesse coisa ali. E se minha pai, esse minha pai, se ele ficar lá mais semana, ela andava, ela andava, ela andava, ela não podia, andar poder para ver. Andar poder para ver, tinha que ser resolvido naquela semana lá. Já me chegar, já me. Mi na sofá, lá na minha, já na minha casa em Luxemburgo. Tá lá só desanimou, tá chorar. Me dizer, não, pô, não é assim. Não, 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 não. Pá, tomar um banho. Tá lá, am bai, am subir, am tomar um banho, am começar, am tchi, am sentar lá naquele sofá, am pegar no telefone, minha, minha portável, me dizer, não importa o que que te bem gasta, te começar a tchumar. Am tchumar pinha PS praia. Depois de um bom tempo, consegui falar, e atender, e falar mais, dizer não, que esse é Barlavento, tem que chamar é para INPS de, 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 de Barlavento, que é na São Vicente. Já me chamar, já me chamar, já me chamar a secretária, te atender. Ah, isto numa reunião, grinha assim, não pode falar. Chamar daqui, de, daqui a pouco. Chamar um, chamar dois, chamar três, chamar quatro. Ele dizia, ah, chama, e, e chamar depois do almoço, queres bem almoçar, grinha, e, anda, uh, e grinha assim, já anda poder, já anda poder, ah, ficar lá, ficar lá. Era volta do quê? De, depois de, de almoço, depois de, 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 de uma hora, o que não sei, de, de, de Luxemburgo. A me tornar a pegar na, na telefone, a começar a chamar outra vez, São Vicente, chamar, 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 até que com o responsável, dizer, aquele responsável superior ainda pode atender, mas então tipo só, tipo só uma pessoa próxima a ele que vou falar, esse aquele secretário. Aquele secretário a passar, já me, a me explica tudo a situação do minha pai, minha pai não podia ficar aquela semana, porque senão minha pai que estava a viajar, está a precisar daquela declaração. Dizia, ah, não, nem nós, porque nós ainda não, nunca não recebi nada de INPS de, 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 de Lisboa, nunca, não, não, nunca não recebi nada, não dei nenhum processo ali que, que nome do meu pai, não dei, chamar para INPS de, de Lisboa, vou-te falar mais, vou-te falar mais. Ah, me coisa, ah, me chamar, ah, me desligar lá, ah, me chamar para INPS na Lisboa. INPS na Lisboa já dizer, não, não te espera aí Cabo Verde e TAP. A me tornar a desligar, a me tornar a ligar para, para a me ligar para TAP. Ligar para TAP e dizer, não, nós não tem problema. Nós, não, nós é só tem que pagar, não sei, 250 euros, não sei o quê. É só aquele assim que tem que pagar que é para, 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 para perda total daquela passagem. De, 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 de pai mas irmão, mas ser filho. E aquela declaração feita pelo INPS que, que o pai te, te, te precisa viajar que, que assistência de Porto. Am desligar TAP, am chamar para INPS na Lisboa outra vez. Ah, não, não, nós não, nós não te esperar é para INPS de Cabo Verde. Foi um, um, um manda, vem, manda, vinda, manda, vinda, manda, vinda, manda, vinda, vinda, começou a desanimar. Meu pai estava lá, que andava, nem levanta. Mas não podia ficar aquela semana porque se, se desânimo, se desânimo, já estava a temer se alma. Dizer, não, boca te desistir. Dizer, boca te, boca te bem desistir. Ah, pegar no telefone outra vez, já me chamar para INPS na, na Cabo Verde. Dizer, não senhor, não te, não, já não, ah, ele dizia, já, já não, não, não manda averiguar, você esperar. A chamar para para minha irmã, a me dizer, chamar para INPS na, na Lisboa, vou explicar o que é que este tem, o que, que, que está a dizer, porque a me chamar para Cabo Verde, já estou a enviar. Minha irmã a chamar, dizer, ah, nós não te esperar em Cabo Verde, nós não podemos fazer nada, não podemos fazer nada, não te esperar para Cabo Verde. É, não podemos fazer nada. É isso, sem quer dizer. Minha irmã, a me chamar, irmã, a me dar uns tempo, a me dar um tempo, a me, a me tornar a chamar irmã, a dizer isso. A me tornar a pegar no telefone, a me chamar para Cabo Verde. A me chamar para Cabo Verde, a me dizer, não, não tem que falar, mas não tem que falar, mas, mas, mas um responsável. Porque a situação, a situação já está fora de, de controle. Mas minha pai te, te presta a morrer na Lisboa. Ele queria morrer nessa terra. Dele pelo menos esse privilégio de morrer nessa casa. Ah? Dizer, me que te desistir. Isso me te falar aquele secretário, aquele secretário dizer ao senhor, olha, queria assim, que ele, que ele olhe numa reunião, tipo só aquele senhor, aquele responsável mais próximo dele, bota falar mais ele, bota falar mais ela. El dizia, ah, senhora, nós, nós até agora nunca não recebe, não dê nenhum processo, não dê nenhum processo ali, nunca não recebe nada. Oh Deus, vem um luz assim, uma coisa dentro de mim. Me dizer, olha, se minha pai morrer na Portugal, vem uma coisa na minha cabeça. Dizer, se ele morrer na, na Portugal, você tem, você tem nós ali. Os outros um está para INPS de, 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 de Lisboa, outro está para INPS de Cabo Verde. Aquele, aquele de Lisboa está para TAP, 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 os outros, que é TAP que te esperar aí, os outros. Dizer, se aquele dinheiro, nós não, não te pega ele, não te pega ele. Se aquele dinheiro que é outro problema, os outros, dizer aquele papel, te pega ele, não te paga as nove passagens, depois bem, amanhã, se for, amanhã. Que era um sexta-feira, quando estava ali a falar mais, é um sexta-feira. É um sexta-feira. Sexta-feira era volta de um, de um, de uma hora e tal ali, uma coisa assim. Não, uma hora e tal não. Já era, que lá já era depois do almoço. Já era depois do almoço. A volta de uns, eu acho que é uns 3 horas, umas coisas assim de Luxemburgo. E a meu amiga tem coisa ali, isso, pronto, isso não veio a casa, grande assim. E a gente, já me coisa me dizer que a senhora, assim, a pai morrer lá. Bem coisa assim na minha cabeça. Um luz é que vem e que dá-me aquele ânimo. Me dizer, olha, assim, a pai morrer lá. Tem um. Porque a pessoa está é na malditeza. Dizer, minha amiga tinha bem chamar os outros meses. Mas, esse caso, já me pôs na mão de televisão, da SIC de Portugal. Tem, tem um diretor lá do programa que é meu amigo, desde que me está a viver na Portugal. Ele diz-me, Gustavo, se a gente resolver esse, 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 esse problema, se o pai, se o pai morrer ali na Lisboa, essa coisa te vai passar na televisão. Que a senhora dizia ao senhor, ao senhor, minha vida, minha vida, minha gente. Mas eu estou a maneira que fui. Ele dizia ao senhor, olha, você espera um bocadinho, a não acabar de receber, a não acabar de receber o seu dossiê, o seu pai te viajar, o mais tardar, sobe-te. Ou domingo, o mais tardar domingo. Já me desligada lá, me dizia, ainda, ainda me dizia, senhora, se desculpa a minha desespero. Se desculpa a minha desespero. Mas minha pai ficar. Esse fim de semana, minha pai anda, anda, anda a viajar. Anda a viajar porque esse desânimo já, além dessa doença, esse desânimo já é total. Minha pai queria morrer nessa terra. Quando me dizia aquele senhor assim, ele dizia, a senhora não acabar, olha, a acabar de, de, de receber, de receber aquele dossiê, vou pai te viajar, assim que ele dizia, vou pai, se ele te olhasse vídeos, ele te bem lembrar dessa coisa. Vou pai te viajar, o mais tardar dia domingo. Mas está previsto para viajar logo sobe. Vou te, vou te olhar, vou te olhar, o que que quando porque me bem denunciar, foi um luxo que bem. Mas me dizer pessoa ali, foi um luxo que bem na minha cabeça. Deus fez-me assim. Alguém fez-me no vídeo que para fazer aquela coisa lá. Me fazer e dá certo. Minha pai, me chama irmão. Me dizia, irmão, chama para INPS porque na Cabo Verde já resolveu. Chama, chama, desliga de mim, desliga de mim, vou chamar para INPS. Porque em papá te viajar, ou sábado ou domingo. Minha irmãzinha pai, dá minha pai levantar de aquela cama. Minha pai levantar de aquela cama. Falar, mas ele está sem ânimo bem. Também, o que que é malditeza da gente, pá? O que que pessoas te passar? Que bastante família te passar por isso. Bastante família te passar por isso. Tá? Minha pai, minha irmã te mapa em NPS na, na Portugal, a senhora coisa te resolvido para pai te viajar amanhã. Tipo, o pai te viaja de manhã, viaja de manhã. O pai te manda te viaja amanhã, tal hora, tal hora, para Cabo Verde. Já não, e agora tem que passar, e tomar que eu acho que a passagem e aquele papel que era para dar na TAP, que tinha para ir viajar, porque se minha pai está a ficar aquele fim de semana, ela não poder, se minha pai está a tornar para, para o hospital, ela não sair lá do hospital. Porque já, já tinha que viajar com oxigênio e já andava debaixo daquela autorização. Fui segundo aquele médica é que está a tratar dele. Os outros bem olhar o que, que a gente passar. Que sistema podre, sistema mau que a gente tem na Cabo Verde. Os outros visse história, nem os outros já essa história morrer. Não esperar que as pessoas, as outras tenham esse tempo que é para olhar 30 minutos, porque esse final, esse final é um final de coragem. Meu pai viajar, ele passa mal na Portugal, ele tive assistência, ele aumentar o oxigênio, ele, até ele chegar nessa casa, ele chegar nessa casa, ele passa 10 dias a receber tudo essa gente lá dentro, tudo esses amigos, gente entrar a sair, 10 dias, está a dizer, não, John John está direito, John John te percebe. Mas não, ele está a despedir tudo gente. Isso é que era ser desejo. E graça ao que bem me na cabeça, ao que, que só fui soprado nenhum ouvido, minha pai viajar, minha pai realizar o que, que ele tinha, ele era feliz. Ele estava feliz, mas ele que estava na sua casa. Então, ele passar 10 dias. 10 dias, minha pai morre. Isso é que é história que era difícil contar isso, era difícil relembrar tudo es, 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 o que que foi passado, mas amo contar para hotel que é para para alguém que te passa por isso, que já passa por isso, os outros, os outros partilhar para a pessoa para chegar, para chegar lá naquela gente, gente ali mau, para olhar esse vídeo até fim, que é para, para, para espiar para ter um bocadinho de dignidade na saúde, pelo menos na saúde na Cabo Verde, porque a saúde anda. Ah? Você é presidente, presidente da República também. Esperar para esse vídeo chegar na você, para você olhar, você ter 30, 30 e tal minutos que é para você ouvir o, como é que foi, é que foi resolvido esse caso. Então, isso é que era a minha história que me tinha para contar aos outros. Me esperar de esperar que bastante pessoas te partilhar esse vídeo, que é para chegar na pessoas que já passar por isso, que é para denunciar também. Para denunciar esse sistema, para denunciar aquele sistema que, que está na, entre Cabo Verde e Portugal e NPS. Um grande abraço para outros. Obrigado por ter me escutado, porque nunca devia, nunca podia já, já vários anos que me já isso morrer, mas nunca podia tchau mais. Um abraço e um beijo no vosso coração.